Ua re·baenggipade angni ex-akone. Bi·sa man·jahajokone rimbiongahane. Gisik ra·engkuakon biaba angko, skango apsan roan salrangko, rongma gital biapo, angni nangko rodil. Break up ong·aonin, gitchipjan angko changsaba. Hello, ripengrang, rimchaksoamo sakantikon ia gitalgipa video-ona. Ripengrang, na·simang da·o je video-ni clips-kon nikangachim, ian angni ex-achim nakgipa coming soon video ong·amo, ian Impel Malik ianoba kal·taiahakon. Haida ia gitba ba ia video-ba ga·sutainaba dongamo, Impel Malik dongani gimin ga·sutainaba donga. Maina bini video kal·gipaode viral ong·ako nikna gita man·amo, aro biko bilongen manderang ga·sue nikakon uni gimin nitokakonmo. Dakemna ripengrang, na·simang ia full video-ko nina sikenchim ong·ode anga link-ko description-o atengamo. Na·simang uchi napangemingna channel-ko subscribe ka·e donsobo, jedakode ia full video-ko upload ka·joko na·simang nina man·a gitamo. Uni gimin ripengrang, na·simangna ia coming soon video-kosa anga ra·baamo. Na·simangni ia video-ko chakchikenani gimin sakanti sakprakon mitela.